Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Стагана кхачаме ма ду, боху Делан Элчано, харцдерг дуьйцуш хилар. «أن يحدث بكل ما سمع», шена мел хьан хезна долуш долу хӀума и даржош волахь. И тоьар дара-кх цунна боху, и стаг харц луьйш хилар. Шена мел хезна долуш долу хӀума даржадеш, и къамел я бакъ ду, я дац, я сецца ду, я дац а ца хьожуш, таллам бар доцуш, шена хьан мел хезна долу хабарш даржадеш волу стаг, и тоьар ду-кх цунна боху харцдерг дуьйцуш хилар. ВалӀиязу биллахӀ, АллахӀ лардойла вай, и адам дукха чу легаш, белхашха болх бу-кх иза. Таллам бар доцуш, хьажар доцуш къамел нахана юкъахь даржадар, эларе, бахаре. Къаьсттина кхерам берг хӀун ду боху Ӏеламнаха, ахьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан хьадисаш, цуьнан къамел ахь даржадар, и хьадис ду бохуш, нахага дӀадохьийта ахьа иза, цул тӀаьхьа наха хьа оьцийта, цуьнца Ӏамал йо-кх цара, и юха даржадо цара иза, валӀиязу биллахӀ. Хьо сиха ца валар, хьажа вуьйш ву хьо иза хьадис ду те, сахьихь ду я даӀиф ду я мавдуӀ ду, шайгара юкъа даьккхина къамел ду иза, Делан Элчанна тӀекхоьллина хьадис ду иза, я гӀийла хьадис ду иза. Таллам бан беза-кх ахь, хууш дацахь, хуучуьнга хатта дезаш болх бу-кх иза. Динца долуш долу хӀума бехке ду иза, деза ду иза, кхераме ду. Иштта Ӏеламнехан къамел. Ӏеламнехан къамел даржаш ца дара ахь, цо аьлла я ца аьлла хьайна хууш дацахь, билггал. Юхавала веза-кх хьо, саца веза-кх хьо, таллам а бина, хьажа а хьажаве, даржа ма делахь. Кхерам бу-кх хьо хӀокху хьадисан бух ваха, валӀиязу биллахӀ, АллахӀа лардойла вай.